English, Tagalog, and Bicol translations. Attach, sinama, iniba, available, bakante, avalanche, maraming yelo at bato na nahuhulog sa bundok. Dakol na yelo sa kabato na nahuhulog sa bundok. Avenue, malaking daan, dakulang dalan. Avoid, umiwas, rumayo. Await, mag-antay, maghalat. Awake, gising, mata. Award, premyo. Aware, pansin, nahiling. Awesome, galing. Tibayon. Awful, sobrang masama. Daing data. Awkward, hindi komportable. Dai komportable. Bachelor, lalaking walang asawa. Mayong agum na lalaki. Badly, malala. Delikado. Baggage, bagahe. Bait, paglaruan. Pigkawatan. Bald, kalbo. Mayong buhok. Ban, hindi binigyan ng pahintulot. Mayong karapatan.
maingay, maribok, bankrupt, nalugi, dai nakabayad, barber, barbero, paragupit ning buhok, bear, walang suot, daing sulot, barely, kulang, dai sapat, bark, tahol, batok, barrel, lalagyan ng alak, nilalagan ning arak, barren, lupang tuyot, tigang na lupa, barrier, harang, base, ilalim, irarom,